Khowai Tulasikok Primary Health Center nok tabuk sub center nok hai se wngwi tongsio. Aroni doctor tei nurse rok kaham khe saktharwi samung khlaiya wngma bai lai thangnai August talni 16 salmario Hachuk Riyang Phulka kamini Gustirung Riyang umor 35 kisa misa lumwi sak hamya wngwi tongma bai Tulasikok sak hamnogo horsa tongwi sak naiwi hamwi nogo kiphilwi thangna hwnwi Tulasikok sak hamnogo admit wng phaimani, phiyaba Tulasikok sak hamnokni doctor tei nurse rok Gustirung Riyangno kaham khe naikoljakya bai sak nangya wngma bai bwsa khoroknwini buma thwina kwrwi twtwi o swngcharno yakarwi kwlang thangkha bukhuk Gustirung Riyang. A salo duty khlai tongnai nurse bai bo khuk hamya kariwi siya phungya hwnwi kutukjakha. Thwiwi thangjak Gustirung Riyang, bwsai Korjoram Riyang. Omo hai khe thwina kwrwio thwima bai Tulasikok sak hamnogo thangwi sak naijaknani suno kirikoro wnglaijak Phulka kamini tongkosong tongnai lukurok. Je nukmani to bo khus khulukjakya. Omsongno tei khulukmaya na? Dohon gari sa phunukgari apni ni kisa kisa apni ni hospital ni. Tangli songya wngnai oro. Borokno ang khe sajwkno jagwi songnai ta tabuk to tamni. Tabuk to songnai oro no. Tabuk to songnai. Borokno to thanai 20 tarikh no. Hwnkhe oro tabuk obo sabo occupied khai tongba? Occupied bolte to, emni to staff khai to chini staff no hwnkhe bo to khana songnai bising se khainai, karon chini quarter bwskangni amno nai mano ekdom hamya, hwnkhe chwng ano meramot khaikhe hwnkhe somai wngkha hwnkhe. Sorkari babe kitchen room rwjakmani, obo ki staff no, staff ni bagwi da rwjakmani kwlai sir? Obo apni je high authority borokno janogwi da obo rwjak sir? Tabuk to je apni sai tongmani staff tong hinwi sao. Tabuk mane just iko quarter room bo thwikya bwla, hwnkhe amoni bagwi tongma tongma khe manage khlaiya, karon tabuk bai iko motamoti paikha kam complete wngkha mane. Sir, apni taisingo chwng interview naphuru apni sao kitchen room tongo, kaham tongo hinwi. Kitchen room. Phiyaba apni tabuk je sai tongmani staff tongo hinwi sao. Hwnkhe abo buji maliya ta sir. Mane amtwi no iko je agi je diet rinai rok, borokno ang bar bar no sakha je jehetu diet hinwi to kitchen ni hoite no thana nango, hwnkhe borok aphuru kitchen ni hoite diet riya ta. Hwnkhe ang aphuru lock khai tonwi rikha kitchen, jehetu borok diet siriya, hwnkhe chwngbo to use khaijakya. Obono sir bahai khe wngwi man je omtwi khaiwi off khai tongmani. Chwng kisa bisingo tamo tong kisa naina muchung manta sir. Acha ma'am, kisa swngna muchungo, apni onek kosto khai tabuk hospital ni kitchen room o tong tong. Hwnkhe quarter rokni bagwi apni sa sankha sir. Quarter to already kainwi tongo, abo to repair khainani bagwi sir rijak, hwnkhe taksa porjonto repair wngya kho tongkha. Twi rokni kunu bebosta kwrwi. Hwnkhe tei janla rok bo hamya. Omswk kosto khai tongwi, Tiprasa bulungo tini tongwi da obo hai wngjakha na bomtwi rok sana muchung. Hwnkhe singya hwnkhe tei kunu khaina kwrwi, amtwi khe manage khe choli ma tongo. Hwnkhe norok tini amswk kosto khai Tiprasa bulungo tini nijini duty no palai tongo, phiyaba o jorao omswk kosto khai tongna nangmani. Agi rogo apply rok koibar rok rijakha? Sir to sao rohorkha hinwi. Apni dari na? Sir abo to mane kisa systemic way o mario, through proper channel hinkha hwnkhe sir no sakha hinkha khe rio ta sakha. Bisi bwswk romwi apni oro tongmani? 2 years wngkha. 2 years above? Hwnkhe moni kunu na nang bara na? Quarter bara? Mo to kitchen room se hwnkhe ang tongma tong. Hwnkhe quarter tong hai na nang? Quarter tong hai to nang. Hwnkhe tini quarter se tongna moto ya hwnkhe. Niyom to, niyom to quarter se tongnani. Hai diba na? Oro to tongnani bagwi authority to kwrwi. Guideline to kwrwi tei tongnani. Phiya Tiprasa bulungo obo hai khe kitchen room o ma tongo. Sorkar bebosta riya. Tiprasa rok doctor hinjaknai, nurse hinjaknai rok bo omtwi position o ma tongo. Quarter to tongo, already no quarter khe tang thangmaya, doga hamya. Quarter to hamya, ekdom nai mano. Twi rok kunu bebosta kwrwi ta. Bwswkni simi aro twi bebosta kwrwi kunu boi tong tong nabla saro? Kwrwi. Aro quarter khe phone kwrwi da? Quarter o a je doctor's quarter hamya ta tongnai kwrwi tabuk. Agi tongmani bo oro no thangkha ta? Acha ma'am, with due respect, chwng apni ni je kok samano chwng publish khaimanan ble. Ang huyo thanani chwngno lekha ri rohor de. Chwngno bante kla. Ating sa de tamo biyang biyang nuko thanai. Ating boroni kobor boroni aro asuk siya phai. Ating si sable la. Boroni suti mano sa hi horo chwng. Bo suti hopai di hini sano. Sanma kai sai. Suti tamo oroni chwngno rohor de. Huyo thanai chwng. Oro bante kla. Boro le khe lingna nai tongkha ble. Abo se boroni kobor siya rwya, oro sa tongkha, ati rok se hinyo. Suti rohaya boro. Rohaya. Boro koi manani refer se kobor ke, oroni. Na keba, oro ati saka, ati kin saya de ba. Ai mone ambulance gari phaiya, ambulance phaimaya rok ni sapo boro. Wngkha. Ang chwng kunoi nogo phanai bisibar ni dino, 16 tarik sombar o chwng, bisibar o chwng kunoi bazar hapthai khailaiwi kaham kwrwng phaimani oro. Hwnkhe oro hospital kisa misa bwsak kwrwi tamo hwnwi kaham kwrwng khe hapthai wnglai tongmani. Hapthai wnglaiwi chwng ma song oro thuiwi chwng khna thanglai sinai. Hwnkhe chwng bo borok sakha, hwnkhe bo borok sapaiwi do thanglai sina phano, hwnkhe hospital kisa haiwi bo bwsa bwsa misa sama rok kisa haiwi chwng seleng thansa se rijak thanglaino, hwnkhe do akho chama kok se, hwnkhe ang oro phaikha, phaiman pore oro Boro phai Tulasikor hospital o? Oro Tulasikor hospital phaikha, hwnkhe thwi porikha kisa khaikha, malaria de to, ang to aswk saimanya, motwi rok problem, hwnkhe thwi porikha khaikha, hwnkhe malaria kwrwi. O busu. Acha, thwi porikha khaiwi aphuru malaria kunu kwrwi ni, mane doctor sakha na? Doctor sakha. Acha, hwnkhe malaria kwrwi, hwnkhe petition swikha borok swiwi rohorkha, mo mo khaidi. Borok swi rohorkha, ang bithi thang pai laharkha. Bithi thang pai laharkhe abo rijwi saline thaisa pain khe no biyang biyang wng thangkha. Hwnkhe tei abo doctor rokno ringkha. Tamo khaikha aphuru? Kuno khaiya, hwnkhe khaigra de, men, aini borok da tei khe ling tongkha, hwnkhe. Acha, aboni swkang kuno bithi rok ri rikha? Bithi je o suchi o saline bai kaisa rio. Acha, saline ri tongphuru suchi rikha ta? Suchi rikha ta. O suchi ribai no omtwi gotha nango? Omtwi gotha nango. Hwnkhe yakung bai yakung huyo, yang thangla gra dila gra doctor rok hwnkhe doctor rok no ang rwtukha kebo phaiya. Hwnkhe biyang ba thangkha, biyang thangkha. Oro ani aboni teisa thangkha, ani mwnai no ang phone bai ringkha, ang busmaya. Ani mwnai no ringkhe mwnai phaikha. Aboni mwnai thangla gra de ang yang pailaiya, doctor naitukgra de. Hwnkhe doctor bo ringkha. Doctor rok duku nano pho, mai chagana tongnai twi, hwnkhe kebo se atwi mang se wnglai tong, hwnkhe chwngno se chesta khaiya. Mane doctor rok sao norokno mai chagana tubugana hinwi nokni o rugino naiya? Naiya. Ya hai lengdo tutuk khai tongkha, saline ni borok khe lainani se nai tongkha. Hwnkhe atwi khe se bebosta se. Emno nini jat kaham kwrwng se na? Jat kaham kwrwng wngwi phailaimani. Tamo wngo hinsa doctor rok? Kuno rug. Kuno rug wngya, mane bwsak sama rok bukhuk kisa mui ma rok wngya, borok kisa soina, ang saimanya, lekha pora. Nini borok bithi rok khe pa paimani, borok pai injection rok? O dogano no pai, Tulasikor. Nini thani o je nwng naijakmani, o je bithini, o je report je nono bithini mung swi rohormani, o kagoj tore tong nini thani? Ang thing kwrwi borok no na. Sab narwk abo? Abo ang bo siniya ba, siniya. Nwng khaisi sini no? Siniya. Bini mung khai? Pusti Rok Reang. Bini umor bwswk rok? 35 bosor rok. Nono bo kamini? Chini Pholok Kabari. Tei tabuk obo hai khe thwimani obo nwng sabni dai rok uansuk? Bo bwswk mo bwskang bo motwi motwi hwnkhe chini kamini tabuk bo kamio gila se nunglai tongo. Hwnkhe kani nunglai tongo chini motwi hwnkhe kaham kwrwng phaima rok se kwnwi phaima se sek twi phina hwnkhe chwng mo hospital khe chwng tei philiya. Doctor rok thwibai tei tam rok sa? Kuno se saya chwngno twlang di. Tei kuno saya? Kuno saya twlang di, twlang di, ang bo busmaya, khe bo khaimaya. Hwnkhe norok ang no hino. Norok puila boti khai phuru? Sab bo doctor bai boti khai? O chwla tam bumung ang Doctor bai na? Doctor bai no. Pore o bwrwi tongo? Bwrwi phaio. O bwrwi no no chwng ri hino. Acha, bithi swi rinai khe abo doctor da swi ri? Doctor no swi. A bwrwi doctor da swi na chwla doctor? Chwla doctor. Borok ang no hino, borokni borok chaya, borokni borok aswk siya pha. Sab sabo bwrwi da chwla? Oroni bwrwi rok jotono sao. Hwnkhe ani siya bagwi no oro. O doctor bwrwi sa sam twi nai? Doctor bwrwi bo sao. Acha. Hwnkhe borok ang siya bagwi no oro ang sinani bagwi, pharinani bagwi se oro chesta khe siya bagwi no ang oro phai tong le. Acha, jokhon tei amtwi phuru nono refer rok rohorna rok mane O PHC ni district hospital rogo rohorna rok no amtwi rok sa saka? Saya. Saya na? Borok klang thani sa no? Klang thani sama ka? Ang saingkha. Abo se biyang biyang nogo thangnani suti rok saino ko bo, atwi rok se hino ono. Ang khe khuaio rohor se di, men, chwngno oro le banche khlakha, chwngno dati dati. Atwi ma se, bo nogo rok tabuk thangnai biyang biyang jang no hisa to. Thangnai 16 tarikho nwng oro kaisa gothona gothemani. Abono rwgwi bumtwi, patient ni sakrok bumtwi tongmani adino. Thanai 16 tarikho je apni song phaimani, ang bo mane Pusti Rung Reang hinwi phaimani khoroksa rugi. Bo lumu tei khiu hinwi phaimani. Phungni 10ta ba 10:30 rok time rok wngnai, exact ta aswk muitu kwrwi. Hinkhe bono bini center ni, Purbo Rajnagar center ni MPW tubui phaio. Hinkhe bo malaria test bo khainaikha, hinkhe malaria khe kwrwi, negative. Hinkhe jehetu bo lumui tongo tei khiui tongkhe, ang bono bori tongni sakha bino. Kochok phano tong thani hinkhe je nangmani bithi rok swiyakhoi, ang kwlang thangkha bono. Hinkhe 10:45 to 11ta ni bisingo ani DM office o meeting tongo hwnwi ang handover kwlangwi ang nokhor thangpaikha. Tam bithi rok rijagwi amtwi rok wngkha? Emni khe to chwng je wngmani to je nangmani bithi no rikha, aphuru tamo bithi hwnkha hwnkhe, antibiotic kaisa rijakha, ceftriaxone hwnwi, jeta chini hospital o, hospital supply. Tei ekta tongo, injection omeprazole gas ni kaisa rijakha. Hwnkhe kisa kisa bohok bo sao hwn sa phuru, hwnkhe aboni bagwi injection Dicolic hinwi rikha kaisa, erpore paracetamol 500 milligram jeta chini hospital o tongo, amo rijak, aswk rijak. Tinta, total tinta injection rwkha hwnkhe? Tinta injection. Phiyaba apni ni staff je doctor madam samani gas ni simi rijak hwnwi sao bo to. Wngwi mano, tangwi hinkhe, o antibiotic khe swkang skin test khai ma rio. Jodi by chance skin test o jodi sensitive wngkha khe maybe borok mane amno bad khai ma rio, mane riya ta, rimaya ta. Jodi sensitive wngkha khe maybe gas ni kaisa rikha na, khe bohok samani rok kaisa rikha na. Tei khimani bagwi to already IV fluid RL choli tongo, amtwi hai ta. Bahai khe thwikha nang khe tamo uansuk? Actually, thwiphuru tamo kwrwi, hwnkhe ang thani bo je on duty je tongnai bono ano suddenly call khaikha aphuru, ang meeting thangjak aphuru, je patient horat sakhe sas kosto wngwi, mane horat sakhe logi logi no expire wng thangkha, mane thwi thangkha hinwi sao. Hwnkhe, A jorao, oi, naikani khaini keb kwrwi? A jorao to, on duty o tongo, chini doctor Rini Debbarma tongo, doctor khai, hwnkhe staff nurse tongo. Jokhon tei sas kosto hinwi je apni samani, sas kosto wngwi tongo hwnkhe, kuno obtwi sas ni bagwi bebosta oxygen rok kwrwi? Tongo, chini tongo. Hwnkhe abo rijakliya? Amo borok to, emni khe ano je sao hwnkhe to je nangmani khe rikha hinwi sao. Oxygen rikha? Mane je nangmani rikha hinwi sao, je je nangmani, je injection phano kha, bithi phano kha rikha hinwi sao. Oxygen khe kuno rimani kuno borok saya na? Oxygen ba ang ko amtwi hwnwi to particular mutwi to saya, kintu borok ano je sudu ang to over phone bai se borok ano sa hwnma ba, je nangmani jotono khaikha, hai phano patient horat sakhe expire wng thangkha hinwi sa. Tongmani khna, obo kubui da? Tongo, tongo. A kitchen room o tabuk khoroksa nurse tongo hwn khna, kubui da abo? Emni khe agi o tongmani tabuk khai goliya, tabuk tongliya, borok tabuk khai sika. Tabuk je kaisa tongliya. Bisina kotor tongmani abo sabo nungwi. Beng bo tolo satai bo je room. Ani side o da? O ama emni khe chini no rest room hinwi bojak kaisa chwng. O chini bo kaisa rest room na bwla chwng rest room hai ma tongo. Lab technician masa, khoroksa Agartala ni simi bo phai phai hwn khnao. Phiyaba 11:30 yakhai ba 1 PM rok wngwi na thang paio. Hwnkhe amni nojor khe kwlai kha bwsa. Amo kwlai kha, emni ang bono kaisa letter bo issue khai rikha. Jodi next time bo jodi khe kha hwnkhe ang twi action najaknai. Sir ni sinimung? Ani mung wngkha Doctor Prasun Debbarma, ang Tulasigarh Hospital ni tabuk MIC. Sir, tabuk apni thani kaisa request tongo. O je kitchen room hwnma chwng kisa thangwi nainai. Kitchen room, acha. Okay, cholo. Tam huijak kok rok tong sir, kuno saidama? Emni khe to ang adino to wngkhuliya, pore dino ang phai kisa, mane, case ni sombonde swng naikha jotono no, je tongnai duty tongo. Hwnkhe bongni samani mote hwnkhe to, patient maybe saline rok paima pore motamoti khe susto wngwi thana rok hinwi sai tongo. Hwnkhe, Acha thana to thanani akon tiksa nai akoi rohoran karon horaksa keha khlai thango karon phungo 10ta rogo se bhorti khemo ba. Kisa tei hamo bai 12ta 1ta rogo to rohor maya ani srapsa bo keha tongma ringwi tongwi khana. Hingke aphuru no suddenly horat sakai borok complain khaibaikho je ani rugi tamo wngkha wngwi sori kosto wngjakma hai tongkha hingke thangnaikha sori mane sas kosto wngjak tongkha. Hingke nangmani borok aphuru je nangmani proyojon je nangmani khaikhana borok khaikhana ang sahoro hingke taphano patient no borok survive khai maliya, patient no banchiri maliya hinwi sahoro ta. Amni to o hospital ni MOIC. O jaga o kok obo phaio sir. Nwng tongphuru khai je patient kaham kwrwng tongmani. Jokhon tei apni oroni thang bai kha hwnkhe no obo hai durbolota nukjago. Hwnkhe obo ki apnarani je apni ni staff ni phaising twi da obo hai durbolota wngkha uansuk? Emni khe to amtwi rok hinwi to ang to kuno uansuk ya, mane borok to je nangmani khainai no, duty o jespan tongni rugi to rugi hinwi no khaina to kok, amtwi rok ni ang kuno khobor khe to maya kho ta. Tei kaisa je thwimani movement o je nurse rok o somoi wngkorok khlai hwnwi borok je siljago da, je bukhuk hamya rok abo hai rok tongo hinwi sao ta. Borok siya rok hinwi. Omo tam sanai no. Amtwi rok hinwi to ang khe khnaya ta saimanya tabuk borok hideng khe hinwi kintu ang to pore dino swngwi naibai khe jotono tamo bwtwi gotona aphuru rok hinwi ang kunu khnaliya ta. Jodi obo hai jodi sai tongma tongkhe sir, apni ni kortobyo kun da tong sir, MOIC? Obo hai jodi sama tongo, karon rugi to rugi na, pahar ni phan hindi, somotol ni phan hindi, na ni kwrwi hindi, chini bagwi rugi mane rugi no. A jaga o jodi borok khuk hamya rok jodi samung tongkha khe obviously ang bongni against o ang action nanai. Je chwng to tabuk saka sir apni no. Plus o je patient ni phaising twi bo chini on camera record tongo. Hwnkhe jodi sir sai tongkha hwnkhe bomtwi yapri rok sajak. Ang ani je district ni je authority tongmani borok ekdin malai meeting khaiya koi, o kokno discuss khai, erpore chwng jointly kaisa action nanai. Tei kaisa sir, tei kaisa kok je o jagani je samung tang tongnai sweeper rok eba nurse rok je borok sak hamya phaikhe no borokno sak naikolya kaham mote phaidi hinwi bo thang naiya, sawi bo kok khwnarwi manya, abo hai rok wng tongmani abono twi tamo sanai? Emne khai to. Plus obo simiya sir, apni ni hospital o indiscipline nukjago without dress mang. Acha. Tabuk bo chwng nai phaikha. Emne khe to jotoni dress code tongo. Sir, apni no phunugwi man footage. Dress kwrwi. To, thik ase, amo. Rignai kanwi lutuku bangwi hai tong tongo, nwng tamo pharo bo se bisi kok pera pera tongo je sak hamya ni, je thwi thangnani bwsai rok boni poribar borok. Acha, acha. Damo hwnkhe ang chaitugwi nai, ang mane mokol bai nukma kwlai phan. Chwng phaikhe no haphaikhe saka bare bar, norok oro duty da, na norok oro sak hamya nai wngkho, sori hamya wngda phai. Hwnkhe chwng oro no duty khaio. Hwnkhe duty khaikhe nini duty to tong tong. Hwnkhe bo to dress wngya. Chwng to bono duty hinwi manya. Hwnkhe bo to tini je sak hamya je phainai rok to bo abai walai tongna kok kwrwi. Tei bo plus chwng kok no thunai bai se bo raga raga kok sai tongo. Hwnkhe bo to amai kok ya. Hwnkhe ang jotono no ekta I card, pore dress code bai I card jotono no provide khaijak chini staff rokno. Ang emne sajakno jotono no je omo on duty phaiphuru jotono I card, je ang nini sinimung, chini sinimung, omo jotono use khaidi. Jodi amtwi rok nukhe to obviously amo rok no khlai. Thangnai rogo borok tei kaisa kok chamung ni bisingo bo hamya. Somoi mote dudh rok kwrwi, borok kwrwi abo hai rok khe khwnao. Aborok bo bahai? Diet rok no twi. Diet no twi kisa onek wngkono kwlaikha. Amo sudu wngko simi ya. Patient no hoito bo kaisa complaint letter bang mankha. Erpore even ani mokol bwskango bo patient rokno bo khe sama khwnakha je mwtwi mwtwi chini chamung rok kaham khe maya wngkho maya hinwi. Hwnkhe chwng tamo khailaikha, chwng amo through chini RKS, mane chini chairman sir song bai meeting khaiya koi chwng borokno terminate khai rikha. Jehetu onek huge complaint bo wngthani, jeta manthai maya hwnkhe to amo obviously chwng bo amo terminate khaina hinwi agini simi uansukjak. Tabuk ang mokol bwskango nukha, erpore letter bo mankha khe chwng bono direct terminate khai rikha. Sir, tei kaisa hwnkhe. Ang ani je district ni je authority tongmani borok ekdin malai meeting khaiya koi, o kokno discuss khai, erpore chwng jointly kaisa action nanai. Tei kaisa sir, tei kaisa kok je o jagani je samung tang tongnai sweeper rok eba nurse rok je borok sak hamya phaikhe no borokno sak naikolya kaham mote phaidi hinwi bo thang naiya, sawi bo kok khwnarwi manya, abo hai rok wng tongmani abono twi tamo sanai? Emne khai to. Plus obo simiya sir, apni ni hospital o indiscipline nukjago without dress mang. Acha. Tabuk bo chwng nai phaikha. Emne khe to jotoni dress code tongo. Sir, Apni no phunugwi man footage. Dress kwrwi. Do, do, thik ase, amo. Rignai kanwi rutugo bangwi hai tong tongo, nwng tamo pharo bo se bisi kok kera kera tongo je sak hamyani o je thwi thangnani bwsai rok bini poribar borok. Acha, acha. Damo hwnkhe ang chaitugwi nai, ang mane mokol bai nukma kwlai phano. Chwng phai kheno hap khe saka bare bar, norok oro duty da, na norok oro sak hamya nai, wngkho sori hamya wngda phai. Hwnkhe chwng oro no duty khaio. Hwnkhe duty khe nini duty to tong tong. Hwnkhe bo to dress wngya. Chwng to bono duty hinwi manya. Hwnkhe bo to tini je sak hamya je phainai rok to bo abai walai tongna kok kwrwi. Tei bo plus chwng kok no thunai bai se bo raga raga kok sai tongo. Hwnkhe bo to amai kok ya. Hwnkhe khe ang jotono no ekta I card, dress code bai I card jotono provide khaijak chini staff rokno. Ang emne sajakno jotono no je omo on duty phai phuru jotono I card, yang no nini sinimung, chini sinimung, omo jotono use khai di. Jodi yang khe rok nukhe to obviously amo rok kono kwlai. Thangnai rogo bo oro tei kaisa kok chamung ni bisingo bo hamya. Somoi mote dudh rok kwrwi, borok kwrwi abo hai rok khe khwnao. Aborok bo bahai. Diet rok no twi. Diet no twi kisa onek wngkono kwlaikha. Amo sudu wngko simi ya. Patient rokni hoito bo kaisa complaint letter bo ang mankha. Erpore even ani mokol bwskango bo patient rokno bo khe sama khwnakha je mwtwi mwtwi chini chamung rok kaham khe maya wngko maya hinwi. Hwnkhe chwng tamo khailaikha, chwng amo through chini RKS, mane chini chairman sir song bai meeting khaiya koi chwng borokno terminate khai rikha. Jehetu onek huge complaint bo wngthani, jeta manthai maya hwnkhe to amo obviously chwng bo amo terminate khainai hinwi agini simi uansukjak. Tabuk ang mokol bwskango nukha, erpore letter bo mankha khe chwng bono direct terminate khai rikha. Sir, tei kaisa hwnkhe tongo hinwi khwnao, obo kubui da? Tongo, tongo. A kitchen room o tabuk khoroksa nurse tongo hinwi khwnao, kubui da abo? Emne khe agi o tongmani tabuk khai goliya, tabuk tongliya, borok tabuk khai sika. Je kaisa bisina kotor tongmani abo sabo nungwi. Beng bo. Tola satai bo je room. Ani side o da? O amo emne khe chini no rest room hinwi bojak kaisa chwng. O chini bo kaisa rest room na bwla chwng rest room hai ma. Lab technician masa, khoroksa Agartala ni simi bo phai phai hinwi khwnao. Phiya ba 11:30 yakhe ba 1 PM rok wngwi na thang paio. Hwnkhe amni nojor khe kwlai kha bo sir. Amo kwlai kha, emne ang bono kaisa letter bo issue khai rikha. Jodi next time bo jodi khe kha hwnkhe amo twi action najaknai. Sir ni sinimung? Ani mung wngkha Doctor Prasun Debbarma, ang Tulasibari Hospital ni tabuk MIC. Sir, tabuk apni thani kaisa request tongo. O je kitchen room hwnma chwng kisa thangwi nainai. Kitchen room, acha. Okay, cholo. Tam huijak kok rok tong sir, kuno saidama? Emne khe to ang adino to buliya, pore dino ang phai kisa, mane, case ni sombonde swng naikha jotono no, je tongnai duty tongo. Hwnkhe bongni samani mote hwnkhe to patient maybe saline rok paima pore motamoti khe susto wngwi thana rok hinwi sai tongo. Hwnkhe acha thana to thanani akon kisa nai akoi rohorani karon hotaksa keha kwlai thango karon phungo 10ta rogo se bhorti khaima ba kisa tei hamo bai 12ta 1ta rogo to rohor maya hinwi swrapsa borok keha tongo ringwi tongwi khana. Hwnkhe aphuru no suddenly hotaksa khe borok complain khaibaikho je ani rugi tamo wngkha wngwi sori kosto wngjakma hai wng tongkha hwnkhe thangnaikha sori mane sas kosto wngjak tongkha. Hwnkhe nangmani borok aphuru je nangmani proyojon je nangmani khaikhana borok khaikhana ang sahoro hwnkhe taphano patient no borok survive khai maliya, patient no banchiri maliya hinwi sahoro ta. Amni to o hospital ni MOIC. O jaga o kok obo phaio sir. Nwng tongphuru khai je patient kaham kwrwng tongmani. Jokhon tei apni oroni thang bai kha hwnkhe no obo hai durbolota nukjago. Hwnkhe obo ki apnarani je apni ni staff ni phaising twi da obo hai durbolota wngkha uansuk? Emne khe to amtwi rok hinwi to ang to kuno uansuk ya, mane borok to je nangmani khainai no, duty o jespan tongwi rugi to rugi hinwi no khaina to kok. Amtwi rok ni ang kuno khobor khe to maya kha ta. Tei kaisa je thwimani movement o je nurse rok o somoi wngkorok khlai hwnwi borok je silchao da, je bukhuk hamya rok abo hai rok tongo hinwi sao ta. Emne khe borok siya rok hinwi. Omo tam sanai na. Hasina borok. Amtwi rok hinwi to ang khe khnaya ta saimanya tabuk borok hideng khe kintu ang to pore dino swngwi naibaikha jotono tamo bwtwi gothono amtwi rok hinwi ang kunu khnaliya ta. Jodi obo hai jodi sai tongma tongkhe sir, apni ni kortobyo kunu da tong sir, MOIC? Obo hai jodi sama tongo, karon rugi to rugi na, pahar ni phano hindi, somotol ni phano hindi, na ni kwrwi hindi, chini bagwi rugi mane rugi no. A jaga jodi borok khuk hamya rok jodi samung tongkha khe, obviously ang bongni against o ang action nangnai. Je chwng to tabuk saka sir apni no. Plus o je patient ni phaising twi bo chini on camera record tongo. Hwnkhe jodi sir sai tongkha hwnkhe bomtwi yapri rok sejak. Thangnai 16 tarikh o nongoro kaisa gothona gothemani. Abono rwgwi bomtwi patient ni sakrok bomtwi tongmani adino. Thanai 16 tarikh o je apni song phaimani, ang bo mane Pusti Nwng Reang hinwi phaimani khoroksa rugi. Bo lumbu tei khiu hinwi phaimani. Phungni 10ta ba 10:30 rok time rogo wngnai, exact ta aswk muitu kwrwi. Hwnkhe bono bini center ni, Purbo Rajnagar center ni MPW tubui phaio. Hwnkhe bo malaria test bo khainaikha, hwnkhe malaria khe kwrwi, negative. Hwnkhe jehetu bo lumui tongo tei khiui tongkhe, ang bono bori tongni sakha bino. Kochok phano tongthani hwnkhe je nangmani bithi rok swiyakhoi, ang twlang thangkha bono. Hwnkhe 10:45ta to 11ta ni bisingo ani DM office o meeting tongo hwnwi ang handover kwlangwi ang nokhor thangpaikha. Tam bithi rok rijagwi omtwi rok wngkha? Emni khe to chwng je wngmani to je nangmani bithi no rikha, aphuru tamo bithi hwnkha hwnkhe antibiotic kaisa rijakha, ceftriaxone hwnwi, jeta chini hospital o, hospital supply. Tei khe tongo injection omeprazole, gas ni kaisa rijakha. Hwnkhe kisa kisa bohok bo sabun sabo, hwnkhe aboni bagwi injection Decolic hinwi rikha kaisa, erpore paracetamol 500 milligram jeta chini hospital o tongo, amo rijak, aswk rijak. Tinta, total tinta injection rwkha hwnkhe? Tinta injection. Phiya ba apni ni staff je doctor madam samani gas ni simi rijak hinwi sao bo to. Wngwi mano, tangwi hinkhe o antibiotic khe swkang skin test khai ma rio. Jodi by chance skin test o jodi sensitive wngkha khe maybe borok mane amno bad khai ma rio, mane riya ta, rimaya ta. Jodi sensitive wngkha khe maybe gas ni kaisa rikha na, khe bohok samani rok kaisa rikha na. Tei khimani bagwi to already IV fluid RL choli tongo, amtwi hai ta. Bahai khe thwikha na hwnkhe tamo uansuk? Actually, thwiphuru tamo kwrwi, hwnkhe ani thani bo je on duty je tongnai bono ano suddenly call khaikha aphuru, ang meeting thangjak aphuru, je patient horat sakhe sas kosto wngwi, mane horat sakhe logi logi no expire wng thangkha, mane thwi thangkha hinwi sao. Hwnkhe, A jorao, oi, naikani khaini keb kwrwi? A jorao to on duty o tongo, chini doctor Rini Debbarma tongo, doctor khai, hwnkhe staff nurse tongo. Jokhon tei sas kosto hinwi je apni samani, sas kosto wngwi tongo hwnkhe, kuno obtwi sasni bagwi bebosta oxygen rok kwrwi? Tongo, chini aro tongo. Hwnkhe abo rijakliya? Amo borok to, emni khe ano je sahorma khe to je nangmani khe rikha hinwi sao. Oxygen rikha? Mane je nangmani rikha hinwi sao, je je nangmani, je injection phano kha, bithi phano kha rikha hinwi sao. Oxygen khe kunu rimani kunu borok saya na? Oxygen ba ang ko amtwi hinwi to particular mtwi to saya, kintu borok ano je sudu ang to over phone bai se borok ano sahorma ba, je nangmani jotono khaikha, hai phano patient horat sakhe expire wng thangkha hinwi sao. PHC no nwng oro je rugirokno mai mui rok songwi chario. Hwnkhe o jagao kaisa durbolota nukjakha. Ei khoroksa nurse bo oro tongwi tongo. Kitchen room o, hospital kitchen room, hwnkhe tam bumtwi rok bepar tamo? Na, nurse ya, doctor. Acha, doctor, sorry, doctor. Bo ayang quarter hamya hinwi, doga hamya hinwi thangmaya wng tongo. Mane ang songma to iko 20 tarik ni hoite se songo. Swkangni je songnai rok bui complain riwi thangmani bagwi, hwnkhe ang bo tabuk o quarter o kosto khe songma tongo ta. Twi rok kwrwi. Bo jaga song? Emne ayang quarter kwcham. Quarter kwcham song ta na. Hwnkhe aro simi yango mai mui rok songwi twi phaimani osubida da? Osubida wngo. Hwnkhe apni ni je osubida, MYC ba sakani authority rokno ja jano kha? Ang to kwtal ba kunu aswk saimaya kho phatsa. Oi koi din, 2 din, tini bai 3 din se kho. Hwnkhe songthanai rogo agi mane jamila tongwi apni no kwtal rijak kha na? Obo. Hwnkhe obo hai khe Tiprasa bulungo khoroksa doctor hospital ni kitchen room o tongmani belai no opoman, obo belai no lachima sincha. Obo tongmani. Tam sana muchung? Oboni bagwi to borokno tabuk je chwng kok khaima to, borok to rohorkha, bari barang kagoj rohorkha, servicing ni bagwi borok abo to phano tabuk phaiya. Nwng to oroni khoroksa local hinwi bo khwnao. Plus oroni tabuk o hospital bai kwrwngjak hinwi sai tong. O jaga o Tiprasa bulungo hwnkhe omtwi mang da nukjak? Motamoti to joto pare to khailai tongo, hai phano joto success wngya ta. Wngya na? Dara nwng khai? Ani mung Kirit Debbarma. Patient phaikha, yakung yakrok uaijagwi, hwnkhe Hwnkhe kisa yakung rok bisi sajakmani. Hwnkhe ulo hwnkhe achomsa bario hinwi sakha. Hwnkhe phai naiphaikha sas kosto bo tongo hinwi. Hwnkhe no just achomsa kisa barijakno sas kosto tongmani. Hwnkhe obo injection just ready khairok rislap se maliya. Omo bo ambulance bo mane ready khai horkha, borokno call khairikha, phai tongo lama o no. Hwnkhe Acha, ambulance doctor hi oro tongya? Ambulance to doctor ni ya, ambulance to sorkar ni se 102 ni abo just. Sorry, by mistake sajak tingkha, je ambulance mothornai, je malkhung mothornai, je driver, bo ki hospital o de tong na borok? O quarter o tongo, a jaga ni phan se phaislap maliya. Mane a bisingo no patient expired khai paikha na. Tam injection rwi obo hai? Injection to riya kho, sas kosto ni injection. Je taisingo je thwinai nukhungni phaising tei chini camera o record tongo, borok samani tongo je injection jokhon tei saline bai rwi tongphuru, a jorao rikha hinwi sao. Saline to cholikha, aro o gas ni injection rimani. Gas ni injection hwnkhe kisa yakung yak samani, amorok simi no rijak tongmani. Sir admit khai kwlangkha, hwnkhe bithi tongma choli baikha. Prescription o je bithi swimani, obo ki apni da swi na MOIC? Amo to sir to mane admit khai thang paikha, hwnkhe bono swi kwlangmani. Bono swi hwnkhe tarpore aboni yagulo apni naikani phaikha ta na? Hwnkhe tam rok wngwi thwikha abo? Achomsa sas kosto wngkha hwnkhe abo mane achomsa bisi barijak. Hwnkhe mane kunu khaislap maya a somoyo patient expire. Without checking, proper checking khaiyaui obo hai khe bithi rok rimani. Proper checking to khaijak no, tei yakung yak sai. Ma'am, norok bai de phuru kwrwi. Phiya ba tini borok masani langma rikha, obono twi le. Aswk achomsa wng thangma rokno to phatsa kunu khai maya, ambulance sunchi ganani phaislap maliya. Achomsa ayuk muyuk wngwi sas kosto barikha. Hwnkhe kheno khaprumwi phaikha ang, hwnkhe injection rinani kari rok rugini buphayung bo ani logini tongmani. Tati phat phat khe je jagani wngkha mane injection kariwi just rinani se sister no satro. Ehe, rimaliya. Bo tongo bini buphayungno swngnai di. Acha, hwnkhe o je prescription obo borokno bo rohorjakliya. Hospital o no nar phaini kok khna. Hwnkhe tamoni bagwi obo hai wngkha? Admission. Karon naidi, prescription to obo to particularly je chwng simani mote tini khoroksa patient no rijago. Hwnkhe obo norok tamoni bagwi narwkha? Prescription slip hwnkhe to ri rohorkha mo, kintu borok admit rugi se. Admit khaikha hinwi sabla? Admit khaijak, patient expired wngkha. Expired wngmani pore abo certificate swina nango, death certificate. Amo hwnkha hwnkhe tei koyek din pore mano. Death certificate khe rohorkha? Ehe, tak to. Borokno sa saka phuru rohorna hinwi? Borok to agree. Borok to sawi tongo je tabuk injection rwkha hinwi, hwnkhe phiya ba apni sawi tongo je injection riya hinwi. Borokni practice hwnkhe borok bo jaga thang. Borokni practice borok tonjak. Borokni prescription to kwrwi. Jeno apni swnarok wngla sa je bithi paimani. Admission ni slip se prescription no kwrwi. Bithi paina bagwi to abo rohorjak nang mano na. Hwnkhe abo to bong thani tongnai. Norok oro se narwk wngla sa. Prescription slip narwkya, kintu admit, borok sao, chini camera da record tongo, borok sao thaisingo, oro narwkjak kha. Chwng je bithi pai tongmani, oro borokno bithi yapharwi kheno, o je kagoj narwk sikha borok. Abo to. Apni saida man na apni knowledge o toda tong, saimaya khe bo saimaya, clear khe sakani chao. Karon je tabuk no phungo phai kheno sarigo bai khe thwi, khoroksa borok omo hai khe bini kisa kisa sak yakung sai tongma bai. Bini sago gas tongma bai. Acha, acha. Ahaino kisa o koya sara to, ahai mane achomsa se wng thangmani, aphuru to kunu khainani kwrwi. Hwnkhe khe sori kaham kwrwng borok bo to hospital o phaiya. Aswk mane borok to bazar o hati wnglai, akono se bini buma buphani nogo thangwi se. Thik ase, norok treatment rok nai mano. Abo to kunu amtwi drugs rijak kwrwi, hwnkhe amtwi khe to norok allegation ri maya je kunu kisu riwi amtwi khai se. Allegation riya, chwng jeta patient ni je thwi thangjak, bini je logi song, adino bobo present tongwi sao. Bini buphayung bo tongo. Mani, o kok se chwng sao. Tei kaisa kok hwnkhe, je tabuk bortomano apni saka, prescription narwkya hinwi, phiyaba borok sawi tongkha, norokno narwgo hinwi. Abo to a dino to sombob ya je kaisa form fill up khaiwi abo death certificate rohornani hingkha khe slip hingkha khe kemno rohorya, slip bolte bo admission je khaimani, sir je admission khaina khaimani abo hingkha khe abo rugi rokno rohorjakya kuno dino phano. Slip OPD o naimani hingkha amo hingkha khe rohoro. Nong oro diet no twi bo kisa problem wng khna, hwnkhe bo kubui da bo. Kitchen room rogo bo khoroksa nurse bo naharwi narwgwi tongo, aro no tongo hinwi khnao, hwnkhe bwswk jora twi kubui abo. Amo to kitchen ni to kisa sir bai salai khe chawano. Ha? Abo kisa in charge bai salai khe chawano. Acha, o jaga o MOIC call khai tongo nang, please receive khaiwi loud speaker o tamo sa chwng kisa khnana muchung. Please, ma'am, please. Amtwi khe to kaisa ukoni India sir to phai tongo, ano duty exchange khaina bagwi kaisa personal call khaima nang amtwi khe bwskango. Kaisa, tei kaisa kok, ang phungo je nono call khaimani, madam. Tamo nwng call bo romya, tai last o busy khai ba phone switch off khai ri, nwng bai kok tongo kisa hinwi call khaimani ang. Abo to saimanliya. Bahai khe switch off khai ri, thik ase nwng call reply khaiya khaiya, mane phone busy khai khe thik ase nini busy ang mani kha. Bahai khe nwng o jora o switch off khai ri. Phone switch off wng thangkha na, char bar ang call khaijak. Battery pai phan switch off wng thangkha na phone, ang o jaga tong tongmani hospital o thuwa. Busy khe bahai khe wngba? Busy. Busy wngma loge loge phone to switch off. Abo to ang saimanliya phone switch off wng thangkha hinwi. Acha, ma'am, hwnkhe obo tam rok wansuk tangwi thwikha na abo? Aswk je bongni khuktwi khnama to tei apni ni khuktwi khnama to naidi chwng to oro khe bai personal bono ya. Phiya ba je jaga ain no rwgwi tabuk chwng naimani injustice wngwi tongkha oro. Tei ma'am tam rok sana muchung. Mane kaisa amtwi emergency achomsa wngwi thangtani to tei mane kunu sanani kwrwi ta, rugi party bo logi logi no tongmani, just ambulance bai rohor slap pan maliya. Acha, borok to chini takhuk je phainai borok to kisa kwchalni, plus borok hachukbo tongo. A hachukbo tongmani bisingtwi hanang pinang kisa khuk sitra hachukni borok, siya borok rok hinwi sajak kha o hospital ni phaisingtwi hinwi borok kok sil chamani. Phaikha hinkha khe jokhon tei patient expired khaikha aphuru onek kisu no saka rugi party, kintu borokni to kaisa borok se kwmai thangkha, aboni bagwi nilar khaino tongkha, onek kisu injection amtwi twi kwbangma saka, but aphuru hospital ni borok rok kunu react khailiya, amtwi kheno tonglaikha, borokni to onek Acha, tei kaisa kok sil chama obo phaio. Amorok to chwng kunu se saliya, abo to hospital o phai kebo amtwi khe khai tongphaikha. 2-3 ghonta dhoriya ekta hospital o, mane, kaisa patient expired wngkhe boni ichha mote jephuru ukokha aphuru no twlango, mane, kebo ni kebo kunu sasi saliya. Amo to kaisa rules regulation ni under o, kintu sob, mane, patient rok ni no follow khaijago o jaga o tam twi mangsa borok ni je ichha khe tonijago. Hwnkhe acha borok je bar bar sa prescription narwk hwnma khe norok narwk mankha de? Ehe, slip, admission slip hinkha hwnkhe o jaga no ma narwgo, abo kebno rohorjakya. Ade abo mano prescription si obo narwk man da tong na kwrwi? Ang prescription to ang abo ma naiya, ang ma swiliya. Keb narwk mankha na? Nini mung? Doctor Rini Debbarma. Abo Tulasipur PHC na?